Dagitoy kinapudno kadagitoy inna ibagbaga kadagiti sursurat nga agbibinalakad tayo iti inaldaw. Kadagiti kabsat napapateg nga kas itin tayo panagramid panagtrabaho iti bayat iti intayo panangala iti taraon tayo nga inaldaw. Takailangan nga kabsat nga adda iti paunag tayo nga kas iti panagbisin kailangan nga adda kanin tayo ngem kadagitoy kakabsat inna ibagbaga gapo kadagiti linaon ti Biblia sabali data abanag no di ket gapo kadagiti taraon nga gapo itin tayo panagsao nga sumrek iti panunot ken puso tayo ngagturong iti Dios. Kadagiti kakabsat kailangan ti taraon tayo nga inaldaw gapo iti espiritu tayo. So di kita kapsatin tayo awaten iti kay papananna digitoy ana papateg ngay na ibagbaga iti linaon iti Biblia. Isukat ibagbaga na pamaneknek iti Hebreo 3 iti 13. No di ket agbibinalakad kayo iti inaldaw tamasasao itoy nga aldaw tapno saan at tumangken iti oray si asino kada kayo kapanangalilaw iti basol. So dayta ti kakabsatin na ibagbaga ipalpalawag kadigitoy asasao iti linaon iti lukot ti pagbasaan nga iso iti Biblia. Isu nga di kita kapsat digitoy awaten tayo tin na ibagbaga apamaneknek iti may kadwa a Pedro 1 iti 20 nga bunang amunyo daytoy nga oray anya apadto iti surat awan kuma iti may dumduma iti panaka ipataros na. So kaditi kapsat nalakamit nga awaten digitoy lalo digiti padak nga kailukanwan digitoy napapateg digitoy kapsat nga ibagbaga ngayon na ipalpalawag maawatan tayo but analaing iti kay papanan na. So di kita kapsat tawan iti nagsagaba pay iti daytoy adara asimaranget iti basol ngayon na ibagbaga. Kadaytoy iti pamaneknek iti Hebreo 12 iti 4. Di kay pay nagsagaba agingga iti dara asimaranget iti basol. Ditoy nga ibagbaga na abasol isu dayjay amuyo ti kay papanan na. Isu dayjay panagsao ti dakes kinagaramugam na tangsit na ulbod ken digiti dadduma nga paka alilawan iti tao. So dito kapsat na ibagbaga nga dara gapo iti narugit adaran na ibagbaga. Iti mabasa iti Matthew 26 iti 28. Tadaytoy isu iti dara iti baro atulag. Data kapsat maawatan tayo met analaing kini ibagbaga daytoy adara isu gayam iti tulag isu may buyat gapo kadagiti adu may paay iti panakaikat kadagiti basbasol. Tadaytoy kapsat ibagbaga na no alaan tayo iti kay papanan digitoy asasao isumod laeng daytoy iti mangikat iti basol tayo no alaen tayo iti husto akay papanan na. Tadaytoy kapsat na gloryaan ti inay ibagbaga ngagturong iti Apo. Kadagiti apamaneknek mabasa iti mana a Timoteo 1 iti 11. Akas mayanurot iti nagloryaan nga ebanghelyo iti bendito a Dios isu iti naitalek kanyak. So di kita ti pagsasao ngayon na ibagbaga kakabsat na inspirituan wenno nagloryaan ngagturong iti Dios digitoy akay papanan na. Kadigiti apamaneknek nagado digitoy inna ibagbaga
no sukimatin tayo digitoy asursurat ket ipauneg tayo kadagiti kapanpanunutan tayo tinna ibagbaga. Iti mabasa iti Colosas 3:4 into ni Kristo abiyag tayo. Tadaking kuana iti biyag tayo isu ti mangtengtengel iti isu amin nga sumurot king kuana may parangarang kayon to matten amay raman king kuana iti gloria. So dayta iti pamaneknek ngayon na ibagbaga saan ket nagtalinaed tayo iti daytoy alubong taditoy tinit tayo pakasubukan no kasano iti pundasyon iti Dios kada tayo no kasano iti kinatibker tayo agpamati. So di iti kapsat tin nakipapaabot tapno mawatan itunggal maysa nga naanos ngagdengeg kadagitoy abalikas ngayon na ibagbaga kadagitoy asasao. So ngay papaabot ko gapo ti Facebook online Bible study tapno maawatan itunggal maysa nga agturong ken mangsukimat digitoy asasao ket agyamanak iti Dios Ama manakabalin sa amin. Amen.